Kardom nili uruning tikathak Karbi Anglong news arning sama berta pini langkon ita. Joysing rong pia rong along patir pi ponsi troxy student facilitation na jay ke paman pon sonsi Singhason constituency ke parlo Joysing rong pia rong along 7 student facilitation peman ponsi ason kacepate ajay ke paman pon laso ke paman pon along Joysing rong pia rong atumpen chenglok akrom rong pi lapen aria sangho atumpen si patir pi pon pen mesen pen pachun pon labangso Troxy student facilitation na jay along kacepate dun atum aphan kelang cari dun mate jat satum laki rukasen hanse surjoy phangcho Angelica BP lapen sonali hanse piatum aphansi kacepate ahin anat lang cari ponlo laso along kacepate kehai abang fu atum laki kecheng si mate first Mr. Binhum winner kelong pon ke jakong timung sinong e chepalong ponlo lapen first runner up laki thong teron si chepalong ponlo Lapen 2 second runner up laki Mirson Teron atumsin nong e chapalong ponlo. Lasi non kebang ji asengkan along sitami thangnat kebeng kephat ave pulote lapuson ajay mek Singhason constituency ar Joysing rong pia rong arlong kachepaman pon vergia phans bor ipon popusi kachitpatir pipon atumpen pherang kem aphan birta nang pale. News report aduninti kathar Karbi Anglong news. Fodedet tingnededet Pini kachesong pinap tingnedet. Karbia khay tum koan lokele. Ponta karbia khay tum kachesong abangki nahok lele dam disi dipurong supia long pajudet saidelo. Athe dipurong supia long kunat mana pen kevang kache kebe atum si inglong aso phan aphai nang litanglo. Jasimet mia khay atum aphai nang bat pik tanglo. Dipurong supia long kido rong bina klam athengno lapen rong ni hang anung along langdam lo putangte mia ahemsi kimthip khangjanglo bangso hawar along inut banghini akarbi kedamjia phan phere memean pinlo athe inut banghini vet karbi kedamke mia atuma chui jeng anta klemkle lang ikha labangso video mohor labangso hawar aphan kachipu lake gorilal basti lapen mora bari pu chiirlo bonta bangso hawar along mia tum koson si nang ke chan longlok lo lapuan ke che ke bea so nang ke chan longlok ke Karbi Anglong autonomous council atum si ke chokche ma mate longle ahem phu atum lo jongsi langdam pulo tangte bangso hawar along ke che ke be nang ke chan aret bangke methang Karbi atum amat si thedung ke chok chedo athe methang along le lis ki pia hut thangnat kamatha kawe pen tangka long lo te choklo puwa jok ningkan thongkep plikep aphan long le anam lis pen ki pibo ma jok pini arni anke keche kebe atumsi nang chan munaklo jasimet long le hem phu atum ki pitang along le adim long lis ki pi che n2 et pu asonte dak pen dam et tahailo jongsi la puson a cyclem pon pe bom pulote anso sesi mia khaya tum nang chan bom helang non sitami mia khay nang kichan bom ajok non sitami inut amia karbia khaya phan no pen nang tengkheng haidelo la sila bangso along Karbi Anglong autonomous council kacharia tum pen kamatha pasik dun pen sarkar pen nang kile ason keche kebe atum aphan pipon pedet la pen pebar beha nata trading license anokha ingthan etlo pulote lahai amia atum dakpen COC kat et tahailo news desk report Karbi Anglong news Ram Nayak inut adivasi amunit arta phokep abangphu ningkan sirkep Karbi asopi aphan sailangno kachoklem ji aphan kamatha kahora pil khana asor Kaziranga national park bura pahar rengalong saikhi Ram Nayak inut diusur asor Karbi asopi aphan ahem kachebana hutsi puson alamki keklang Pini ada por phai ke balom kohora ethnic village along bangso ahi I sarpo Ram Nayak asupi aphan ki juilin kewan ahutsi lapusona sai ke choklem ji aphan kamatha hada ki jui kewang atum lapen kahora arat ki dukok ajok sailang no ka choklem ji aphan awar sai kachuri un ahut nepdun cheksi areng ahu pasolo lapen dolamara police station along birta nang palisi tongsekot pen police atum adim an pale pen munit aphan nep nang ponlo kahora lok along inut kheya phan kacherai dun wer bangphu prodip terang pen lamthe kachingki ahut
nangke che than dun ke bangso supi aphan badroom nat ponsi sailang no ka choklem jipu ahutsi nep dunlo lapen asupi aphanta pajok dunlo birta ke long ateng asupi aphan ami thanga paya po aphan hangdet si dolamara police station along hodai pon longlo pusi chini pon bonta isi ke manghu meme alam abangke kapuson si Pisar pusar ahut pen cicini ne pina keng sang kaya long aso nang kilo dun haima lasona pia po ke matha aso maraphan kaching hon thek the abang lo pule pudet sitami henone ram nayak aphan dolamara PS case number 3 2025 pen si lamhoi pipon lo Kaziranga pen resigning T report Karbi Anglong news Ini liga sini tuh kayak itu mana non sini kalau itu hotel kimi piala है ताकि मोमो हमारे के पद के हाला lo ram nayok ini pini है labang hala Yusuf inut Karbi Yusuf iban piala है kata tum la hotel staff tuh sini benong है kayak long ke da staff tuh kayak long ke mana usul na piri blok edan lo ke long masih staff tuh teng sini FC kumni lo aso staff tuh mang aso kumni lo kita ada pena pi dak dalam thana punang kol lo kita dalam thana than somjai lo Mane lason bote sodak paling sayang pulang lo. Rokar